Hello bayapsong, jotono lamsogo ani YouTube channel o. O video wngkha, obo wngkha chwng rega khlai laimani satung jorao, satung jorao phano rega khlai laimani borok khe kilano satung tungmani aswk satungo phano rega khlai laijak. Tabuk khe geo tagging khlai tongo, rega khlaina na. Khe tabuk geo tagging ma khlai bwla phung diporo, geo tagging khlai lai phuru bwjak lai tongo, je rega khlaima jaga daily phung sarik ba phung dipor obo haio geo tagging khlaina bagwi. Khe tabuk khe ha sulaikha, borok motamuti ha kwbang tanglaikha, abo ha sulaikha, ha suwi. A few moments later. Hinkhe rega khaima pore diporo chwng thaichuk chalaina hinwi thaichuk kalaimani. Hai, piyaj chukjagwi bo nokhor haikha. Bo chukjak kha. Hinkhe chwng thaichuk khaklaikha, thaichuk khagwi manlaikha kumun tei kwthwng khaklaiwi. Mwkhwi chalainai kwthwngno khe kumunno hinkhe logi logi no rawi chalainai. Nai tongdi norok. Tabuk khe mwkhwi chalainai, obo khe kumun. Chwng chalaimani helebe, hinkhe tabuk yango mwkhwi khai tongo kwthwngno khe. Patla patla khe mwkhwi rawi chalainai thaichuk moso yok khe. Gura gura khe lason tongo yang jotono chalainai hinwi nasing laijak yang khogwi tongo. Ang tongmo nung sina mar khe yogo bo. Mwkhang khe thu thungya thungya. Thu thungya norok comment khe sadi do. Ma yok suka, mosor tongya de. Nega nang suka. Yok suka. Ma. Bwkha. 2 hours later. Sarik jora khe chwng volleyball thwnglaio chini parao. Je volleyball thwngnai ba thwnglaio, je thwngya khe ba nailaio. Thwngnai hwnkhe ba thwnglaio. Aswk aswk khe thwnglaio. Para kaisa miliwi chwrai khe joto sarik jorao. Tongthotok khe thwnglai tonglaio borok. Rang rwui thwnglaio. Je mantwi 10-20 taka. The next day. Obo wngkha chini wak, wak bwswk, wak bamani. Hingke borok dud okhuijagwi phunglai tongkha. Jani jani jotono dud okhuijagwi phunglai tongkha. Dud salai, bumano dud chana hinwi nangdi. Bini khe dud salai, dud chanani bagwi borok phunglaio. Dud masa ya kaham khe oboni bagwino chini nokni gaino dud sebi, dud charwna bagwi yang ma dud sebi tongo. Wak rok charwna hinwi dud sebi rwna bo musuk bo sebjakya som se charwi ma sebo je mantwi wak no char sebjakna naiya gai bo dud. Tabuk khe dud sema yagulo naidi dud charwi tongmani dud bwswk khe segwi salai borok. Seklaio dud. Dud charwi tongo musukni dud semani dud chap. Wak bwsarokno charwkhe borok bwswk khe segwi salai. Seklai chalaio borok belai khe no dud okhuijak lai dud segwi chalaio. Tabuk khe dud chalaima yagulo borok ok pungjak baksa baksa ok pungjakya rokolai tongo. The next day. O video khe time bini school mato bol thwnglaimani video khlaimani abo khe. Ano phorok bai klang. Udah aja su. Bol thwnglaina hailaijak. Tabuk khe chwng dol bagwi thwnglaimani. Jotono borok salaijak. Ready khlaina bagwi. Tabuk khe chwng borok bagwi thwnglaikha. Thwnglai jono team kaisa khe thwnglai tongo. Chwng khe batting o tabuk. Chini dol rok thwnglai tongo bat khe. Satung kutung no tini bo haino hai. Hwnkhe tabuk bol thwnglaimani logi logi no bol thwngwi nogo hailaimani chini haino hai teisa thaichuk chalaijak bo. Aswkno video.